Lagip, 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 di di napalawas. Hello kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan ting kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo adante. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan adante. Siya kon a mismo timang bagkat iti tugaw ko, wano mangidayaw iti mismo abagik kunak manlaangan. Jak mat paglastog, ngem makunak a maibilang akmet kadagiti makun kuna agalante. Ngamin, nalaingak nga agilibre, nalaingak at tumulong, nalaingak nga agidonar iti uray anya kadagiti kalugarak. Nang runa, nukasjay nga adda okasyon dito'y lugar mi. Siyempre, gaputan nalaingak at tumulong, namnamaek nga addan tumat tumulong kanyak intun siyak ti agkasapulan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Saan aya nga itadya assembly meeting ti barangay hall bakay? Unsamot lakay, nakita ket alimabas datata Nestor ken na nasusan itay. Apay, di ka mapan. Masadutak lakay, ken maysa adu ti aramidek. Aglinis ken aglabaak pay, naurnong ti mureng ta. Mapanak sa. Mapanak man mat dungag, bareng adamot pagsayaatan. Ay ket mapan ka ngamne, saan ka manen akas lasig siguro ijay Anya siguro asasawam mo't bakit? Ay naam-amu kandante. Madamdama tilan tumanen ikarkarim ijay. Baka ibagam tumanen siyak ti makaammo, kunkunam tuman ijayon. Ay, kat no lahit di takabaalak nga aramidan. Di sige. Kas iti kanayon ko nga ibaga bakit. Tumulong ta, aging ga iti kabaalan ta. Iti kasta, tulungan datan tumat, intun datat yag kasapulan iti tulong. Kas jay bakit. Kasana ho? Nalpas ka din ti meeting? Ibagayo lang, nanyapi na iti kasapulan. Tano ka balak? Apay kitin nga yung adyak ipaay. Ibagayo lang, kakabsat. Tangay damdamagamat no anya pa iti kasapulan. Okay lang mat siguro nga ibagami ti may papan iti merienda, Dante Barok. Ay, ko na. Ay, talaga, yaman ti Susan. Awan pariko, iti dayta. Ang damot posit kwarta tayo dito ikay. O sige, siya kung ti makaamoy ti meriendahan tayo, inton malpas tayo agdalos iti kalsada. Singirag tulatan ni Kapitan. Ay, kay, lubos-lubos mo na baraw. Iraman mo matan ti pangaldawan tayo. No problem, Tata Nestor. Agpaluto akto ni Jibalay. Ijay tayong tumot tayo na mangaldaw. Ay nagsaya at nukas ta Barok. Libre manen ti pangaldawan minukwa. Well nga raw. Laimbang laangan ata, anda ka. Ay, sus, amoy man kanya kaon. Basta dalakit de, sige. No, dapay kurang ka na iti kagawa na mausar iti panagdalos. Ibagayo lang, ta kumpleto ak iti kagawaan iti balay. Hey, salaki! Salaki! Ante Linda, umayak man, ante! Hey! Pwede! Good morning, Ante Linda. Good morning to Barok. Nasapa kan saki di Ayaw na. Narigat mo tano, mala daw tayo, ante. Pakisurat mo man ti numero 24. Mabait laang taala akti papel kan bulpen Barok. 24. Manuti taya na Barok. Sangagasot, ante. Sangagasyaw. Anya pay. 3650. 3, 50. Inayon nyo matlangan ti 81. Dua gasot. 8, 1, 200.
At dayta, naisurat ko aminan. At to'y ti kopya. Adu ti numerum ita Ay, wala. Anyang itim mo tayo. Ang mga no agswerte kat tumama. O di hayahay. Ang piyesta man natin barangay tayo no bilang lang. Neng, apay dagita ang kaldero lakay. Buludin da ka di manan. Wine. Isang saganak. Tadagasin kanon ni pari Bernie inton madamdama. Anya nga iti okasyon ijay ayanda. Apay abuludin da dagiti kaldero. Bunyag kanon ti kaanakan na. Bakit? Di mo't agtal nan dagiti kagawaan ta dito banan. Danda ni dinumingumot tan abulbuludin da. Kaldero, tugaw, lamisaan, silyasi, kandad dumapay. Ay, gagangay na bakit? Bayam kadilatan. No addaan ka, rebeng na lang nga rudmet nga amom tagpabulod. Sa bagay, Ken may sa, daytoy ti panunutan bakit? No datan tumet tagkasapulan, sigurado adi datan tumet baybay-an nagiti tao at tinulungan ta. kayat mo asawan, kasta ti adda iti panunot mo, iso at tumultulong ka, Dante. Ha? Ay, ko saan mo't ket di? Bakit? Si kamot. Angam siyempre, adda utang daan na imbag anakam karata. Isanas kan lang mat asubadan dantaw. Kas jay day jay, bakit? Ay naimbaglaangan ta nag-donate manen ni Dante iti dua akaban abagas para iti fiesta ti simbaan dito'y lugar tayaw. Wen nga rod ante, no saan agapukin kwa na, ang mga nukumurang ti mailuto a bagas. Uray dagiti kaldero ken silyasi ang mausar nga agluto, kukwa na mutlaang dagijay. Agraman ti monoblak atugaw ken lamisaan, naggapo amin ken kwa na. Galanti a talaga ni Manong dantian niya ante. Wen balasang ko, iso na laang ta. Taan niya anti Susan, ituloy yu a. Nukas jay mo ngamin at tumulong, ti kayat na maamuan ti si bubukol a barangay. Pudno launay day ta ante. No saan mo apagyamanan, si kapay ti makabasol. Naku nampay balasang ko. Ang, bayamon, tinapatag at daindunar na apara iti simbaan. Wen matkit di a, anya ngay nga rod, talaga akas tatibiyag. No adda mapakinabangan da kang ka, masapul mat apakisamahan da ka. Ang mga lumabalin nga umay kumanan buludan, dagiti monoblak at ugaw mo baraw. Kasangay nga min ti apok inton bigat. Ay, ketuwa na. Dahil talaga yan. Awan parikot iti day ta kanyak tatanestor. Basta anna da nyo ha. Amoy umay. Sana basta-basta na kita atugaw. Nginginaan na kita. Wain, di kagdanag talaga mo't ana-anadak ka dagiti kagawaan. Nang runa no amok aminulot ko laang. Nasaya at mat nga ron no kasta. Aywan gayam. Di yung lipatan nga ibaga ka dagiti bisita yo ha. No asino tinaggapuan dagiti atugaw. Ha, ibagayon to kadakwadan no asino tinagpabulod ka na kayo, wan? Ibagayon to tinagan ka. Arigla daw barok. Di kagdanag. Talaga kasta ti ibaga ka dagiti bisita. Ay unay kamutlakit din, ay alakay. Apay manan. Anya manan ti basol ko bakit? Saan mo kumamutin ang imbaga tikas jay kin ni Tata Nestor? Tapay mat. Awan mo't dago si timbaga. Lakay, saan amasapul amaamuan ti kaadwan? No asino ti agpabpabulod kadagiti kagawaan dito lugar tayo? Awan mo't dagas na no maamuan da adat at akin kukwa karagidya kagawaan. Wan, awan mo't katdakas na talaga. Ngam nasaysaya at mutlaang, ano ti kinaimbag nga ipakpakitam, kat kusa ang ma-appreciate da. Saan amasapul nga ibagam, wano ipalagip mo kadakwada? Okay, kasano no, panunutan da naggapo iti sabali na gijay. Napatag ka di pa'y dayta. Siyempre
Nagbanugak na kita gamit niya. Kat no si kalaang mat tinagdisnudo ang mga ipabulod kadagita agamit. Saan aya? Uwan, No kasta nga rod, di ba'y amon, saan mat kat amaksayan ti kinaimbag mo, nga uray awan makaamo no asino ti tinulungam. ay na, amumot kanya kun bakit. Kaya't ko lang nga maamuan damot no asino ti mapangnamnamaan di ti lugar tayaw, no kasya nga adda ka sa pulan da. O Jenny, kumusta nga eh? Nagsublimot gaya man nila kayo mo iti trabaho na. Wen manong, naimbag nga rod ta saan agrabe ti pan naka-aksidente na. Isuan nakasublimot laang adagos iti trabaho na. Malagip mo pa'y kaday, di na ospital ti asawam? No saan kayo nga inikkan iti kwarta? Ang mga no saan kayo mat anakabayan iti bilyo iti ospital? Ha? Naimbag langan, tan nairan na nga bakak iti huweteng. Iso adakkel mat tintulong ko akwarta kada kayo, iti na ospital nila kayo mo. Ipalagip mo man ka ni Mario, ta mga no, nalipatan nan. Kinapudno na, saan mi mat amalipatan day tama nung Dante. Dakkel nga utang anaimbag anakam mi kang katipan ng tulong mo kada kami, idi na ospital nila kay ko. Nasaya at mat nga ron no kasta. Ipalpalagip ko lang mat kadya. Iti kasta, saan nyo amalipatan no sino tinang tulong idi kada kayo? Sige, tada pa yung papanak. Ay, una yan ni Manong Dante. Tunggal akita kami. Kanayon na nga ipalagip tinaitulong na kada kami. Mababa nakatlangarod kang kwa na tunggal masabat ko. Ay, nagrigat matlakit din ay ati maadaan iti utang an naimbag anakam. Lakay, maditi kasta nga aramid mo. Anya manan day taaya bakit? Anda ka di manan inaramid ko, di mo nagustuhan? Kasano, kat tunggal tumulong ka. Ti kayat mo, kanayon da ang malagip asika ti timulong. Dakas ka di day ta. Natural lang ba't nga agyaman da kanyak Ta syakit nga ron ti timulong kadakwada. Lakay, saan adakis ti agyaman? Ngam agduma ti kusa a panagyaman, ken iti panang persang kadakwada nga agyaman ken ka. Amom bakit? Jakmat kat dumawdawat iti kasukat na. Ti kayat ko laeng, agyaman da kanyak. Nadyalang, period. Sigurado ka? Ne, agora ka man. Anya nga min ti kayat mo apagparangan aya, bakit? Kasla, da kayat mo asawa na. No agpagpabulod ka kadagiti gamit, ti kayat mo ibagada iti kaadwan ti tao asika tinaggapuan na. Numangtad ka iti tulong, kanayon mo nga ipalagip kadakwada ti inaramid mo. Anya nga ngarot ka, ti sumot ti pudno. Wen, pudno. Ngam ti pudpudno apa nang tulong kadagiti ang kasapulan. Saanen ang masapul nga adda kadwa na apa nang ipalagip, lakay. Tinapatag, nakatulong ka. Kayat mo asawan, ni Dante tinangidunar kadagitaan natengken bagas para itilamay ni Iskaw? Wen maray, agraman dagiti monoblak atugaw. Ken aminen ang mausar iti paglutuan. Naggapo amin keng kuana. Sa bagay, saan mo't di ama ilibak at talaga ama nagtulong ni Dante, Maray? Wen maray, isunalaang tatikayat na ket kanayon ang mapansin. Tikayat na kanayon ang maidayaw. Day talaang nga agpaiso, Maray. Ti kayat na kat maamuan ti bumarangay dagiti intultulong na. Husto ka, Maray. Isu ano maminsan, mabay na kung abumulod kang kuana. Amangan nga men no agkita kamin tao kat ipalagip na no anya tinaitulong na kanyak. Akas iti ar-aramiden na kadagiti daduma ang matultulungan na. Uray siyak, Maray. Jakmet kayat ti kasta nga ugali na. Kanayon na nga ipalagip nga adda utang mo ana imbag anakam kenkwana. Sayang nga rod, Maray. No saan laang kumakas jay ti ugali na. Amangan no ad-adupay ti pudpud no ang makigayam kang kuana. Husto ka, Maray. Tano na pa kumbaba ka a tao. Ad-adda abindisyonan na ka ti apaw. Ngamno kas jay nga ugali. Awan lat amukon.
Na, imbawal dalang aruden ti kapikan ka. Ngam kape ka matlat na akape. Sapay instant mat dagita kapkapyam. With sugar daytan lakay. Ngam ikampay laang iti asukar na. Natamnay mo't nga rod no jak asukaran, bakit? Ala, husto pay laang dayta akape. Mangan takit din. Madamdamag to na mangan. Mapanak pa iji balay da parirante. Apay, anyamanan ti aramidam ijay. Mapan ko ala na iti binulod da agamit. Tanay, di damot to ni sublay. Kasarong ngay asublatan mat ti daduma, nagyan mat ijayan na iti kaldero ta, kaskada. Nenay, apay ngay, kasla maulawak Ay, kat di mo pilitin. Ano malitirik nam lakay. Ala, itantan mo pa ilang ti ipapan mo ijay ayan da parirandi. No ko nam amaulaw ka. Anay, madinsangag paiso bakit? Maulawak ka talaga. Anya? Ay sus, paliiwam Tano talaga amadi. Itaray da ka laangan ija ospital lakay. Ay na, agpipikal mo tanti. Entero bakik. Itaray naklagan iti hospital bakit? Mabiit lang nga rod. Mga yabak iti kadwak amang itaray kan ka ija ospital lakay. Mangan kan lakay. Mangan ka amangan. Itikas na agsubli ti sigod apigsam. Uwan bakit? Adtoy, agsabaw ka. Mayat daytoy tapno pumigsa dagiti urat mo. Agyamanak bakit? Abon kaya, awan ka din ng damdama kanyak. Kas kumakin ni? Dagiti natulunga kiti Ha? Ay, ko ha? Adalat namat kung kumusta anda ka lakay. Apay ngay, awan man lang mat imay ng sarungkar kanyak iti ospital. Kan already ti balay, awan mat imay bakit? Ay, kat busy da siguro Nagadumat tinatulunga kiti. Namapay ngay, akaslawan mat makalagip kanyak. Apay ngay, nga itatasyak tag kasapulan iti tulong. Katawan mat mayat at tumulong kanyak. Apay ngay bakit? Kumusta mo't nga tanidantay lakay? Inyawid damot lang kanwada, gaus bakit? Nalabay nga dayta di tabalay ng agin inana. Naimbagkil di ata, nailasat na tipan na ka-stroke na. Kaasimutan niya. Iti kinaad-ado tinatulungan na. Kaslaawan mo't makitkitak amapmapan di tabalay da. Kasanaw kat nagalas mo't ngamen ti ugali na. Uray ado ti matultulungam, no kasjay mo't ti kinaalas ti ugalim. Talaga nga awan ti mang sarungkarken kano agsakit ka. Ang amam, mamati ak nga inikkan pa'y ti Diyos iti may kadwa agundaway. Tapno maamiris na dagiti nagbiddutan na lakay. Naimbag ano makaamiris pa'y dayjay. Kano nakalaslas tugmat ngamin ngagsasaw. Tumultulong ngagpaisaw. Ngam iti ununag na at dagayam or urayin na akasukat na. Sana nasaya ti kasjagalan ti may sa tao bakit? Mamati ak nga agbalbaliw tumulaang ni Dante lakay. Ngamin, oray no kasjay ti ugali na. Patsik an nasaya at latamot ti panagpuspuso na. Sapay la ko mga rod ta maamiris na mutay lang iti nagbindutan na. Kat agbalbaliw mutay. Iti, dandan inal daw nga daw umay diti balay. Ada bumulbulo diti tugaw, lamisaan, kaldero, kanda dumapay. Ado ti umayag daw iti tulong. Ado pa ti umay makipangpangan diti balay. Ado ti karuba may ranranon diti pangal daw kan pamigatan ta. Ngamita, awan man lang maturay may nga umay mangkumusta kanyak. Langay. Nagano ti tinulungak. Ngamita tasyak tag kasapulan.
Sa dinungay tayanda. Idi tinulungam ka diida, kat timulong ka, gaputa kayat mo. Wano, gaputa mang namnama ka iti kasukat na, at tulungan da kan tumat. Ha? Lakay, jakmat kat ibaga adakes ka a tao. Ngamin, amok mo ti kababalin mo. Amok anasaya at ti panagpuspusom. Saan nga amin a tao kat kabailan na nga aramiden tar aramidem. No nasayatak at tao. Apay ngay nga rod nga awan mo't umay mang sarungkar kanyak. Numaminsan ngamin, saan laeng adagi ti bambanag ang mait-itid tayo ti pangrukudan iti kinasaya at tayo a tao. No di kat babaan iti nakisama, wenno nakipulapul tayo kadagi ti tao iti aglawlaw tayo. Anya ti kayat mo asawan bakit? Kasanumot ngamin, kat tunggal adda umay bumulod, ken adda itid mo adonasyon. Kayat mo kat ibaga wenno iwaragawag da iti bumarangay asi ka tinagtaudan na. Ha? Tunggal adda tulungam, kayat mo nga ipalagip akanayon kadakwada no anya ti inaramid mo. May katrumbang lang mo't bakit? Iti kasta malagip da. Kanamuda no asino ti tumultulong kadakwada. Wen, ngem titulong akanayon mo nga ipalagip, agbalin mat abangungot kendagsen itirik na dagiti masagnan. Ma-pressure damat iti aramid lakay. Tatunggal masabat wen no makitam ida, ket dayta intulong mo ti mapan mo ibagbaga. Awan kit di ti utang nga na imbaga nakam da. Ngamok lang kumakastada. Diyak kumain da tinultulungan ini. Lakay, tipudpud no atulong ket saan akas la utang amasapul abayadan. Ti kinasaya at ti may sa atao, wenno itutulong iti pada a tao, ket aramiden nga adda panangisakit. Jay nagtaod iti puso, saan ket ajay agururay ka iti kasukat na. Dayta kumati imulam iti panunot mo, lakay. Ditoy an ameris ko dagiti nagbiddutak. At ipudpunugayam a kinabaknang timay sa atao, ket saan nga iti kinaado tinatulungam, wenno kinaado ti adautang anaimbag anakam na ken ka. No diket iti kinaado ti matultulungam babaan iti kinamanagpakumbaba ken panangisakit iti padam a tao. Kang runaan iti amin, jay tulong a nagtaod iti pusom. Kaasi ti Diyos, ininot meten a maisubsubli iti sigod ti pigsak. Ket ita, makunak a nagbalbaliwakon. Tumultulong aklatta, ngem saan akon amang namnama iti anyaman a kasukat na. Kang runaan iti amin, jakon ipalpalagip kadagiti tao a matultulungak ti inaramid ko kadakwada. Ditoy ko anarik na akas lalim mag-anti panagbiagmi nga agasawa, ket kaslaim madumeten ti gagayam ko. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Dante. Ken ka pagayam Dante, itultuloy mo ti agbalin a nasayaat a tao. Tumulong ka a si papakumbaba. Aramidem daytoy babaan iti si pupuso nga aramid. Dimon panunutan ti kasukat na, tinapatag nakatulong ka. Titulong kat saan a negosyo a masapul nga adaganan siya wenno maisubliken ka. Ti itutulong iti pada a tao kat saan a marukod, babaan iti kinaado ti makaammo iti inaramid mo. Nudi kat babaan iti kinamanagpakumbaba, panangisakit ken si pupuso a panangtulong ken panagayat a makita dagiti tao iti aglawlaw mo. Alakastan pagayam Dante, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iting kay panagdangag